about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Wreszcie jestem gotowy. 10 czerwca to jest ten dzień, kiedy wyruszamy razem z Martiną, z moją żoną, do Włoch. Na początku będziemy w Pisie, później ruszamy do Florencji na targi Pitti Uomo, 94. edycję największych targów klasycznej mody męskiej na świecie. Ja już nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że będziecie śledzić nasze poczynania. Do zobaczenia we Włoszech. Cześć, my jesteśmy już w Pisie, wczoraj przyjechaliśmy, zrobimy sobie 2-3 dni wakacji tuż przed targami Pitti Uomo. W środę wybieramy się do Florencji, a dzisiaj mój strój na to wskazuje, złapiemy trochę słońce, poprawimy opaleniznę przed Florencją. Dobiega końca nasz krótki, wakacyjny wypad do Pizy. Pakujemy się dzisiaj, opuszczamy rezydencję Pacinotti i wyruszamy do Florencji na pierwszy dla nas, drugi dla innych dzień Pitti Uomo. Do zobaczenia we Florencji. Jesteśmy przed fortezzą da Basso. Chodźcie, pokażę wam, jak wyglądają targi Pitti Uomo. Cześć, jesteśmy wreszcie na targach Pitti Uomo, 94. edycja. Chciałbym pokazać wam, jak wyglądają targi Pitti Uomo od podszewki. Jaki jest ich motyw przewodni, jakie są elementy graficzne. W tym roku motyw przewodni to Pitti Optical Power, czyli moc optyczna Pitti. No jak dla mnie co roku jest to, w zasadzie co pół roku Pitti, to jednak moc właśnie optyki, czyli wyglądu. Mężczyźni wyglądają tutaj niewiarygodnie elegancko. Ja postaram się pokazać co nieco, jak wygląda świat na Pitti. Pitti Uomo to po prostu targi klasycznej mody męskiej. Wystawia się tu tysiące, co roku coraz więcej wystawców, marek z całego świata i na te targi przyjeżdżają entuzjaści klasycznej mody męskiej z całego świata, więc możecie spotkać tu osoby z Azji, z Ameryki, nawet z Afryki. Oczywiście w większości są to również Włosi. Możecie spotkać osoby zainteresowane klasyczną modą męską właśnie tak jak wy i ja. Dlatego warto pokazywać się na Pitti. Przygotowałem również dla was wywiady z ikonami Pitti. Mam nadzieję, że wywiady będą interesujące. Ja się niezmiernie stresowałem, bo jak zobaczycie, są to naprawdę znane wam osobistości. Zapraszam do oglądania i wywiadów, i relacji z Pitti.
Jest tu ze mną Erik Manby. Erik jest redaktorem naczelnym Plaza Uomo, bardzo znanego szwedzkiego magazynu o modzie, z którego między innymi uczy się szwedzkiego, bo jest po szwedzku, ale także po angielsku, więc jeśli chcecie poczytać bardzo wysokiej jakości pismo, czytajcie Plaza Uomo po angielsku. Erik jest też współwłaścicielem pracowni krawieckiej Götrich w Sztokholmie. Zadam mu kilka pytań, poznacie bliżej Erika. Erik, które są to targi dla Ciebie? This is my 9th time here, so I've been coming here for 4 years approximately, well, slightly more than 4 years. To są 9. targi PT dla Ciebie. Dlaczego ważne jest, żeby pojawiać się na targach PT? Well, I think it's important to come here because this is the place where everybody in the business is gathered at one place in one time. So it's a fantastic opportunity to meet both new business contacts, but also to meet friends from all over the world. So there's the lines between who you're in business with and who have actually become friends over the years have blurred quite a lot. So there's that, and then of course being the editor-in-chief of Plaza Uomo, I sort of have to be here because we throw one of the biggest events during the week, and also, I mean, this is the place to see what's happening in the industry at the moment. Erik właśnie powiedział, że targi PT to jest miejsce, gdzie spotykają się ludzie z całego świata, ludzie, którzy zainteresowani są klasyczną modą męską. Poznajesz tutaj nie tylko partnerów biznesowych, ale również przyjaciół, a także partnerzy biznesowi potrafią stać się jego przyjaciółmi, dlatego ta różnica się nieco zaciera. Erik powiedział, że przede wszystkim PT to miejsce, gdzie możesz spotkać pasjonatów klasycznej mody męskiej. Nie tylko jest to miejsce, gdzie spotyka się biznesowo, bo Erik jest redaktorem Plaza Uomo, to również ma pracownię krawiecką Götrich. No i oczywiście spotykasz się ze swoimi potencjalnymi klientami, ale ta różnica, czy to są jego partnerzy biznesowi, czy przyjaciele, powoli się zaciera. Dlatego PT to jest po prostu miejsce, gdzie spotykasz znajomych, zainteresowanych klasyczną modą męską, tak samo jak i Ty. Erik, a kto jest według Ciebie najlepiej ubraną osobą na tej edycji targów PT? Well, I couldn't choose one person that I'd say is the best dressed because there are so many well-dressed people here, both men and women, and you know, doing very different things but doing them really well. So there are a bunch of classically casually dressed people who do it perfectly, and then there are people who do extremely sharp conservative business dressing as Like well. Asians. Yeah, for like example. Asians, for example, a lot of Japanese and South Koreans who dress, and people from Hong Kong that dress extremely well. And yeah, I couldn't actually pick one, but if there's something I always like and that I've pretty much liked my entire life is the safari jackets, which are extremely popular this year, which I have double feelings about that because I've loved them for so long, so now it's sort of peaking. And then, I know what you yeah, mean. it might be yesterday's news, but I will probably not care and keep on wearing them anyway. Nie. Erik, mieszkam prawie od roku w Szwecji i zastanawiam się, jak byś mógł opisać szwedzki styl. Well, there is something that's very significant about Swedes. I recognize a Swede from a mile away, even though Yeah. I might not know that person. But the thing is, it's not one stylistic choice. It's just the way people wear stuff. It's very often quite downplayed color-wise, and the fit is usually, well, either classic or slightly more narrow. But Erik powiedział, że pośród tłumu mógłby wyróżnić Szweda. Nie wie dlaczego, ale może dlatego, że Szwedzi po prostu ubierają się minimalistycznie. Ma to związek z tradycją ich wzornictwa. Możecie zobaczyć, nawet meble z Ikei mają charakter minimalistyczny i tak samo ich strój. Jest to nieco bardziej wyslimowany strój, ale może w ten sposób jak Szwedzi noszą ten strój. Nie są przebrani, ale są po prostu w swoje garnitury i marynarki ubrani i czują się w nich przede wszystkim komfortowo. Så Erik, tack för intervjun. Det var jättetrevligt att tack träffas. själv. Ja.
Dziękuję, Erik. Mam nadzieję, że wywiad Wam się podobał. Poznaliście nieco Erika i tego, jak wygląda skandynawski styl. Jesteśmy na targach Pitti Uomo, 94. edycja, koło mnie stoi pewien gentleman, na pewno wszyscy go znają, Lino Jeluzzi, właściciel sklepu z elegancką męską odzieżą, jak widać, Al Bazar. Bardzo znany z tych siódemek, które ma na krawatach, a wzięły się one od tego, że Lino na samym początku zrobił dla siebie taki krawat, bo to jest dzień jego urodzin i każdy chciał również taki krawat mieć, wszystkim się to spodobało, więc zaczął je szyć. Lino otworzył swój sklep również w 1970 roku. Też mamy w dacie 7. Przed Wami Lino Jeluzzi. Mam kilka pytań do Lina. Pierwsze pytanie to, które to jest Pitti dla Ciebie? Ma guarda, l'edizione 30-40 anni, 50, non so, è la 94esima, tra un po' arriva una 100esima, spero la 100esima di essere ancora qua presente e raccontarci i 100 anni del Pitti, la 100 edizione del Pitti, che secondo me è fondamentale. E devo dire che il divertimento della Pitti è che comunque sembra qualcosa di molto particolare, unico al mondo, perché Pitti è unica, fiera dove il mondo si ritrova almeno 2 volte l'anno. Quello è come edizione. Per cui non so, poi... Nie znam włoskiego, ale przetłumaczono mi to, co Lino powiedział. Powiedział, że to jest dla niego 94. edycja targów. Oczywiście to żart, ale Lino jest tutaj od 40 lat i chciałby dożyć do czasu, kiedy będzie 100. edycja. Targi Pitti Uomo dla Lino są bardzo ważne, bo 2 razy do roku może poznać osoby zainteresowane klasyczną modą męską z całego świata. Drugie moje pytanie, dlaczego targi Pitti Uomo są dla Lino tak bardzo ważne? Już co nieco o tym powiedział, ale wysłuchajmy go ponownie. È importante perché è l'unico momento dove il mondo ci si ritrova e ho l'opportunità di di interloquire con tutto il mondo almeno 2 volte l'anno e questa cosa qua è impagabile. Non c'è altro modo per incontrare il mondo 2 volte l'anno qua a Firenze. Tu tak jak już Lino wcześniej powiedział, trochę wyprzedził moje pytanie, po prostu chodzi o ten element socjalny, że może poznać nowe osoby z całego świata aż 2 razy do roku i to osoby, które mają takie same zainteresowanie jak Lino, czyli klasyczna moda męska. Lino, a kto jest według Ciebie najlepiej ubranym mężczyzną na targach Pitti Uomo tej edycji? A parte alcuni italiani, diciamo che le persone più eleganti oggi sono tutti quelli dei paesi asiatici, in primis i giapponesi che sono veramente molto eleganti, tra giapponesi, coreani e tutto ciò che è l'Asia oggi è veramente molto elegante. Poi abbiamo gli italiani che fanno la differenza, però gli asiatici oggi sono veramente fondamentali. Trochę mnie zaskoczył Lino, bo powiedział, że najbardziej eleganccy są Azjaci, Koreańczycy i Japończycy. Oczywiście Włosi czasami się wyróżniają jakby z tłumu, inaczej są ubrani, ale w tym przypadku jednak wygrywają Azjaci. Lino, wiesz, że jesteś ikoną Pitti, jesteś osobą rozpoznawalną na Pitti, jedną z najbardziej rozpoznawalnych. Czy czujesz jakąś odpowiedzialność, która na Tobie leży przez to, że właśnie każdy kojarzy Cię z Pitti? Ma guarda, io sono sempre stato così da sempre e sono riconosciuto per come sono sia a Pitti che non a Pitti. Io anche a Milano tutti i giorni sono sempre così. È una risposta? No, perché la gente che mi conosce qua, mi conosce in giro per il mondo, mi ha sempre visto nello stesso modo ed è un modo dove la gente ti riconosce dovunque tu sia, sei riconoscibile perché sei realmente quello che sei, dentro o fuori dalla tua vita privata o nell'ambito del lavoro. Sei la stessa identica persona, questo è un grande vantaggio. Lino powiedział, że nie czuje żadnej odpowiedzialności. Lino po prostu zawsze wygląda elegancko. Czy wychodzi z psem na spacer, czy idzie na Pitti. Po prostu zawsze jest sobą. I to jest dla niego najważniejsze, żeby być po prostu autentycznym.
Grazie mille, Lino. Bardzo dziękuję, Lino, za wywiad. Mam nadzieję, że wywiad Wam się podobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego właśnie o Lino Ieluzzi. Grazie. Grazie molte a te, a tutti quanti di questo servizio. Vi ringrazio molto, io ringrazio voi perché il mondo in questo modo si apre ancora molto di più e ci riconosce sempre di più, sia come persona che anche per il nostro modo di essere, come ci presentiamo. Spero di far sempre una figura di un certo tipo quando ci rappresentano nel nostro mercato, nel nostro mondo. Lino jeszcze bardzo podziękował, że pomogłem mu pokazać, jaki właśnie jest. Podziękował właśnie za to, że nagraliśmy z nim film i ukazaliśmy jego prawdziwą osobę. Dziękujemy jeszcze raz. Do zobaczenia. Przed nami Leonida Ferrarese, jedna z ikon PT, jedna z osób, na których się wzoruję. Lubię patrzeć na stylizację Leonidy, dlatego że wiem, jak będę mniej więcej wyglądał w garniturze, który on nosi. Po prostu Leonida jest również nieco lepiej zbudowany i łatwiej mi jest wyobrazić mnie w takich garniturach, jakie on posiada. Leonida ma mały zakład krawiecki, małej miejscowości na południu Włoch, nazywa się Bottega d'Almont. A teraz zadam mu kilka pytań. Leo, które to są targi PT dla Ciebie? Na ilu PT już byłeś? My 7th time here. We start our business 3 years ago, so I start during the 88th edition here, and I didn't miss any of them. To jest 7. edycja PT Uomo dla Leo, który zaczął 3 lata temu właśnie swój biznes. Liczyliśmy, czy to się rzeczywiście zgadza, bo zaczynał latem, mamy teraz lato i to jest właśnie jego 7. edycja, czyli dopiero 3 lata, a już jest dość znany. Leo, a dlaczego jest bardzo ważne dla Ciebie, żeby być na targach PT Uomo? For me, it's important for network, first of all. A lot of my clients are here, and also for suppliers, because we are a brand. We made a brand, like we are a fully total look brand. So I have some supplier over here, and also to look for some new supplier, and also inspiration. And friends. Of course. Leonida powiedział, że dla niego PT to głównie biznes. Ma tutaj swoich klientów, z którymi się spotyka na indywidualne spotkania. Ma też swoich dostawców, bo Bottega d'Almont to miejsce, w którym możesz się ubrać od stóp do głów. Leonida, a kto jest najlepiej ubranym mężczyzną bądź grupą mężczyzn na targach PT Uomo? I think during this edition of PT was more quiet than in the year. So I prefer also, because during these years it was a little bit of too many things on the men's style. I prefer like clean style. I think this year it was really like no clown around. Yeah. And yeah, exactly, no PT peacocks. And I think Italians and Japanese also do it really good. Many guys say that Japanese are growing. Formal style. They are growing. They are really good formal style, but I think that there are still few people over there that dress like that. So here we have like the best of Japanese style, but if you go in Japan, it's not the same. Like yeah, it's really sporty. It's really street style. That also I love it, but they are represented here, I think, from the best group of people. Leo jest kolejną osobą, która wskazała Japończyków i Koreańczyków jako tych jednych z najlepiej ubranych. Chociaż jak powiedział, jeśli pojedziesz do Japonii, to nie zauważysz tego stylu. Oczywiście Leo mówi, że Włosi bardzo dobrze się ubierają i zauważył, że w tym roku nie ma tak dużo pavi z PT, czyli osób, które po prostu chcą zwrócić na siebie uwagę jak najbardziej strojnym ubiorem, co jest bardzo dobre. Leo powiedział, że lubi bardzo czysty, prosty, elegancki strój. Lubi oczywiście również sportowe dodatki. Możecie zobaczyć, że ma na sobie na przykład buty Converse. Ja lubię bardzo jego styl i możecie zauważyć wiele podobieństw między naszymi stylami.
I ostatnie pytanie, Leo, dlaczego nie przeprowadziłeś się ze sklepem do jakiegoś większego miasta, tylko cały czas jesteś w małym miasteczku w Apulii? Actually, Puglia is, in my opinion, but also the National Geographic say that it's the most beautiful region worldwide. So the most beautiful area worldwide, and I love my area, and also is where I was born. I've been around. I studied in Rome, in New York, in Milan. I work also, but then I wanted to come back home and to do something different home. The base is gonna always be here. In the years I have had many opportunity to open abroad, but for now I prefer to be there, to be for my clients. Actually, there is in our suit we made more than 1,500 suits in 3 years. There is no one suit that goes outside our tailoring without me looking the last time. So in order to be more precise, I think that we have to have our base always there, and then I move around. Family town. Yeah, my When family it's town. Calm, Yes, of course. you can with relax. our It's not so crowded. Exactly. So I can relax and then be there working and then traveling around. We also delivery, and I do the private tailor service worldwide. So there is always me traveling. If I would open another store in Milan, in London, or in Dubai, I wouldn't be able to be there to do all the fitting. So even if one day I will open abroad, I think I will bring with me. Travel. Yeah, I will travel to the store and yes. Leo powiedział, że cały czas jest w jego rodzinnym mieście, dlatego że chciałby po prostu mieć oko na każdy garnitur, który wychodzi z jego zakładu krawieckiego. Gdyby miał przeprowadzić się do jakiegoś większego miasta, to musiałby sam przeprowadzić się również do tego miasta, żeby po prostu doglądać swojego biznesu. Leonida jeździ po całym świecie do swoich klientów, niektórzy przyjeżdżają do niego, ale cały czas wraca do swojego rodzinnego miasteczka, gdzie po prostu jest spokojne życie, jest bardzo piękne otoczenie i to dla niego się właśnie liczy. Grazie mille Leonida for this interview. Grazie a te. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że poznaliście lepiej Leonida Ferrarese, śledźcie go na Instagramie, jego bardzo fajne stylizacje. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Tym razem przed Wami Jonathan Edwards, właściciel milanstyle.com. Jonathan Edwards jest jedną z tych osób, która czasami zaskakuje swoimi stylizacjami. Chciałem zapytać go, Jonathan, które to są targi PT dla Ciebie? This is my 5th or 6th time now, Michal. Yeah. So I think that's about 2 editions a year, maybe 3 years. I remember, yeah. 3 or 4 years. Without any rest. Certainly 1 or 2 I've missed, but yeah, 3 or 4 years I've been coming now. So Which one was the first one? Which number? what are we on now? 94, so maybe 89, 88. I think. Yeah, definitely one of the high 80s. Jest to dopiero 5. lub 6. wizyta Jonathana na PT. Zaczynał na targach numer 88 lub 89. Jonathan, dlaczego targi PT są tak dla Ciebie ważne? Dlaczego po prostu na nie przyjeżdżasz? For me, I think it's the birthplace of trends in menswear. So, in some ways, fashion weeks and fashion capitals, whether it's Milan or Paris or London Fashion Week, it's very much designer driven. Whereas with Pitti, there's much more of a focus on individuality, whether it's your own creativity. So if you work with a tailor, it's your own ideas for the suit. If you're wearing a lot of vintage, as a lot of guys do, it's your own combination that makes it unique. And I think with fashion weeks, not always, but typically guys will wearing very much of the moment pieces by the designers of the day in that city. They tend to represent. Pitti is much more
I think it's the other way. So therefore, it kind of influences trends a lot more than being set by designers that are stylish attendees who You can show who you are. you can show who you are, and you can be either a super classic guy, you know, beautifully cut navy suit, or you can be a crazy peacock guy, and it all kinds of blends together, and trends are born through that kind of amalgamation, I would say. So that's why I would say it's very important for menswear. Jonathan powiedział, że przede wszystkim dla niego jest to miejsce, gdzie można spotkać indywidualizm. Jeśli chodzi o na przykład pokazy mody w Mediolanie czy w Paryżu, to większość osób, które tam można zobaczyć, nosi to, co zaprezentował pewien projektant. Jeśli chodzi o Pitti, jest to bardziej indywidualna sprawa. Możesz powiedzieć swojemu krawcowi właśnie to, czego chcesz. Możesz pokazać siebie przede wszystkim. Nieważne, czy pokazujesz klasyczną modę męską, jak na przykład Japończycy, czy pokazujesz coś takiego jak Avies Pitti, czyli jak najwięcej kolorów, to też jesteś ty, czyli po prostu wielka różnica między na przykład Mediolanem, gdzie pokazujesz projektantów, a Pitti, gdzie pokazujesz siebie. Jonathan, a który mężczyzna według Ciebie jest najlepiej ubrany na tych targach? For me, this is a complicated answer because for me, style is, it has to relate to you and your lifestyle, and I always have the view about style. I can really love an outfit on one person, but that doesn't mean that I would wear it, so I'm always happy to see lots of different looks. So there's never one person. I always say that's the best, amazing person in the world. I feel like I take influences from different people. But if I have to say one group of people, I will always say at the moment, the past few seasons for me, the guys from South Korea. Because British, Italian, whoever, Americans, we tend to get stuck in our traditions, whereas South Korean, they tend to bring in influences from all over, even if they wear a classic suit. They mix it in a new, fresh way, so I always feel quite, wow, I didn't expect that combination, but now that I've seen it, I really like it, and maybe I'll take something from that that can apply in my own style, I would say. Jonathan nie mógł wskazać jednej osoby. Powiedział, że nawet jeśli coś się podoba mu na kimś, to niekoniecznie sam by to założył. Coś może wyglądać bardzo dobrze na jednej osobie, ale na nim nie wyglądałoby już tak idealnie. Lubi różne style, lubi mieszanki styli, dlatego wspomniał, że jednymi z najlepiej ubranych mężczyzn na tych targach Pitti są Koreańczycy, Japończycy, którzy przede wszystkim mogą mieszać różne style, nie mają swojej tradycji krawiectwa, dlatego mogą wybrać poszczególne rzeczy z każdych styli i tak je mieszać, że stworzą coś nieoczywistego i nawet mogą Jonathana zaskoczyć. I teraz nie wiem, czy widzicie, że ja stoję nieco wyżej, a Jonathan się garbi. Mikhail, I think you want to. Most likely, yes. I ostatnie pytanie, czy Jonathan jesteś najwyższą osobą na targach Pitti? Most likely, yes. Most likely. I think there's one guy, I don't know if he's American or African, but he's definitely taller than me. I haven't seen him this edition. Nie widziałem jeszcze. I haven't seen him. So most likely, yes. Jonathan powiedział, że zwykle jest najwyższą osobą na targach Pitti Uomo, ale dzisiaj widział mężczyznę, który był rzeczywiście wyższy od niego. Muszę go w takim razie poszukać. Nie wiem, czy ja taki malutki znajdę go wśród tłumu, ale na pewno on wszystkich widzi z góry. Always a pleasure to see you, Mikhail, and I love your style. Very Thank you. tailored, fitted, nicely I'm made. still searching my own Cool style. bad. We all are. Cześć, kolejna osoba, kolejna ikona z Pitti Uomo, Bo, and I'm saying right? Yeah, William Bo. Guillaume. Bo. Sorry, it's my first time saying it in French, in the original way. Jest ambasadorem stylu, ikoną mody, konsultantem, również modelem. Kiedyś grał w piłkę nożną i również był producentem muzyki hip-hop. Które to były targi Pitti Uomo dla Ciebie? My first PT was in 2014, but I missed two of them.
it must be like my 7 times. Yeah, 7 times. So, it's So not- it was like 3 years yeah, only. Yeah. only. I know Okay. people used to say, to think that I've been here for many years. No. But Lino Ieluzzi said that it was 94. I know, but I'm one of the latest actually, the last ones. Gui powiedział, że to były jego 7 targi Pitti Uomo. I wydaje się, że Gui jest tutaj od zawsze, a dopiero jest tutaj od 3 lat, więc jest całkiem nowym graczem na arenie targów Pitti Uomo. A dlaczego jest ważne, żeby być na targach Pitti Uomo? I have to be here because now it's part of my business. And PT is also a business in itself. It was always like that? For me, you mean? Oh yeah, in general, yeah. You have like, Even first Pitti? oh yeah, my first video I wanted to come here to, Do some networking. not really, it was more like a challenge. Okay, apparently everybody keeps saying that the most elegant gentlemen are there, so I had to go there. And it was like, okay, let's see how How it will be yeah, in real life. exactly. And And how it was? immediately it was good for me. So. Mi powiedział, że targi Pitti Uomo to miejsce, w którym po prostu on powinien się znaleźć. Każdy elegancki gentleman powinien być choć raz na targach Pitti Uomo. Dla niego głównie to jest biznes, bo spotyka się tutaj ze swoimi klientami, kontrahentami, obserwuje nowe kolekcje, ma bardzo dużo spotkań, dlatego bardzo ciężko jest go złapać i właśnie tego doświadczyliśmy, nam się udało go złapać, za co mu bardzo dziękujemy. Gui też pozuje tutaj jako model dla niektórych znanych światowych marek. Dlatego jeśli jesteś zainteresowany klasyczną modą męską, ty też powinieneś znaleźć się tak jak my na targach Pitti Uomo. A kto według Ciebie był najlepiej ubranym mężczyzną na targach Pitti Uomo na tej edycji? There are not too many cats or men who dress that well actually at PT. But I really like a few friends like Shuei from Beams, or Gennaro Annunziata, Yep. or Roberto Marraro, for example, or who else? Manolo Costa. He wasn't here this time. He lived in New York. Very stylish. Who else? Maybe some group of people? Yeah, my Like team, national. for example, Song Soo from Korea. They are all So he's always- Asians. Yeah, oh yeah. You can find so many stylish guys in Asia, in Korea, Japan. BNT Taylor, for example, or the Finery Company, Taylor Rebel. They are very stylish, and what I like about them is that they have their own style. They are quite formal. Yeah, Maybe not always, because last year Chinese or Japanese or Korean guy was in short trousers, in a one-piece suit. It was like siren suit. oh, but it's Seongsu. It's Korean. My teammates. Yeah. Oh, Yeah. it is. Yeah, I used to do that here. It's not because you wear a double-breast suit that you have style. It's more than that. It's the way you carry it and what you say with your own clothes, And because lately, especially young cats, and it's logic, elegance is something that you build with time. Yep. So it takes time again. So step by step, you create, you fail, then you try something else. Then after maybe 10, 15 years, finally you find. Your style, Yeah. your own style. So it's pity, everybody keeps talking about peacocks. Yeah. Why not? When I They was have trying. their own style also, and they are Plus just it's part of- always like that. Yeah, plus it's part of the game. Why not? Sometimes it works, sometimes it does not work, but it's also part of what we like. So I don't judge them at all. I don't like their style, but if they are good people, I have a few friends like the Portuguese dandies, for example. Sometimes they are crazy, but they are very kind, cool guys, cool dudes, well educated. So for me, it's okay. Jesus, welcome to Florence. Welcome to Italy. I'm the first, to go and meet a guy who is well dressed, for example, and to tell him, man, I love your style. And now, oh, thank you. No, it's just because it is what I am, It's like It's really cool and pretty. it's like a cute girl, when you see her, you are lovely.
the same thing, you know. I do want to promote elegance, so it means timeless style. But it does not mean too edgy, too dandy, too formal. It's just that classic style will flatter you more if you do it the right way. Louis powiedział bardzo dużo o stylu. Dla podsumowania, najważniejsze jest to, żebyś bawił się tym stylem, żebyś wybierał to, co tobie pasuje. Jeśli jesteś fanem wszystkich zasad klasycznej męskiej elegancji, okej, możesz być, ale w ubieraniu na pitti chodzi o to, żeby po prostu się bawić stylem, żeby wybierać to, co tobie najbardziej pasuje, żeby to przede wszystkim było częścią ciebie, a nie czymś sztucznym. Powiedział, żeby to nie było przebraniem, ale ubraniem. Ty masz czuć się w ubraniu tak, jakbyś to cały czas był ty. I przede wszystkim nie traktuj tego zbyt poważnie. I jedna ważna rzecz, że jeśli jesteś młody, to trochę czasu zajmie ci to, żebyś poznał swój własny styl. Więc jeśli na samym początku jesteś zafascynowany męską klasyczną elegancją i idziesz stricte według wszystkich reguł, daj sobie czas. Kiedyś ci to przejdzie i będziesz bawił się, łamał zasady. I o to właśnie w tym chodzi, żeby bawić się stylem. Louis był kiedyś... Guy. Okay, sorry. No, it's okay. Louis był kiedyś producentem utworów muzycznych, hip-hopowych, DJ-em. Zawsze ubierał się bardziej elegancko, odróżniał się od reszty. Jak to było? Zaraz nam o tym opowie. I zatem co robiłeś przed tym, jak stałeś się z ikoną stylu? Oh wow, long story. I was first a football player, pro. Then at the same time I was a dancer, because I've always loved hip hop. And then I became a DJ. I host like TV shows and radio shows in the early 90s, 91, 92. And then I became a real DJ. I mean party DJ. Then a turntablist, playing with the turntables, creating music. And yeah, and for 25 years. So you were dressed like this, making music, hip-hop, without any too big pants like jeans and hoodies. No, I loved Jordan, for example, and I still wear them. Classic. Yeah, exactly. And I had the deal in the 90s with Fat Farm. It was classic, polos made by Russell Simmons, the creator of Def Jam. So it was still classic, but hip-hop-ish. Street style. Yeah, but even in the 90s, I used to wear corduroy or polos like that, or nice shirts, even suits sometimes. So yeah. I powiedział, że był kiedyś profesjonalnym graczem piłki nożnej, później był DJ-em i nawet kiedy stał za DJ-ką, zawsze był elegancki, zawsze miał swój styl, czasami nawet był w krawacie, wyróżniał się w towarzystwie i chyba właśnie o to chodzi, żeby iść za swoim stylem i żeby znaleźć swój styl i nie patrzeć na to, co inni powiedzą. Thank you for this interview. It was a pleasure to meet you here in Pitti and talk to you. I hope we see each other on next Pitti. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że poznaliście bardziej tego oto pana, ikonę stylu z Pitti Uomo i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. To już czwarty dzień targów Pitti. Targi właśnie dobiegają końca, jest już bardzo mało ludzi, w zasadzie targi są wymarłe. My opuszczamy Florencję. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Do zobaczenia na następnych targach Pitti Uomo numer 95.